Mon Dieu et Père, souverain des miséricordes, je m'approche de toi en ce moment de profond besoin. Il y a des moments dans notre voyage, Seigneur, où l'âme se sent lourde, marquée par le poids de l'erreur, par la poussière des échecs et par la douleur de la transgression. Nous ne cherchons pas ici un soulagement superficiel, mais la chirurgie du Saint-Esprit, que toi seul peux réaliser. Aujourd'hui, je me place devant ta lumière, cherchant la restauration complète, le pardon qui lave et le cœur nouveau qui vivifie. Seigneur, tu es le seul refuge où la confession trouve une acceptation totale et où la culpabilité est défaite. Je crie vers ta compassion, vers la profondeur de ton amour qui surpasse toute notre compréhension et toutes nos tâches. Mon cœur est ouvert, ô Dieu, prêt à être examiné et purifié par la vérité de ta parole. Inspire-moi maintenant, Père, à plonger dans les paroles d'un homme qui a connu la profondeur de la chute, mais aussi l'immensité de ton pardon. Que le cri du psaume 51 devienne mon cri, mon appel à la purification et au renouveau. Incline tes oreilles, ô Dieu, et écoute la lecture que je fais de mon propre cœur, en suivant les pas de celui qui a cherché ta face dans le désespoir et l'espérance. Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté, selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur. Lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les eaux que tu as brisées se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta justice. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert, mais tu ne prends point plaisir aux holocaustes. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands par ta grâce tes bienfaits sur Sion, bâtis les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Mon Père, c'est la supplication la plus honnête qu'un être humain puisse proférer. C'est la reconnaissance que sans ton intervention, nous sommes perdus et souillés. Le psaume 51 n'est pas seulement une plainte, c'est une carte vers la rédemption. Il nous enseigne que la véritable restauration commence par la confession radicale, par l'acceptation que notre péché est, avant tout, une offense directe à ta sainteté. Seigneur, je médite maintenant sur les premiers mots de ce cri. Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté. C'est la base de tout notre espoir. Ce n'est pas basé sur qui je suis, ni sur l'ampleur de ma faute, mais sur l'immensité de ta nature. Ta bonté, ton chesed, l'amour fidèle et inébranlable de l'alliance est la seule raison pour laquelle j'ose m'approcher. Je reconnais, Dieu, que nous essayons souvent d'atténuer la culpabilité, de justifier la faute ou de comparer notre erreur à celle des autres. Mais le psalmiste nous force à regarder vers toi. Il ne demande pas le pardon basé sur l'oubli humain, mais sur la puissance de ta miséricorde qui est abondante et pardonne complètement, effaçant la transgression comme si elle n'avait jamais existé. Je te demande maintenant, Seigneur, de me donner la grâce de voir mon péché comme tu le vois. Une tâche qui doit être lavée, une dette qui doit être effacée. Non pas seulement une correction de comportement, mais une purification de la racine même de mon être. Pour maintenir cette constance spirituelle et nourrir chaque jour ce désir de pureté,
j'ai trouvé un soutien précieux que je souhaite partager avec vous. Le chemin de la foi, dévotion numérique 365 jours. C'est un outil magnifique qui nous accompagne quotidiennement sur notre téléphone, nous offrant des versets et des réflexions, pour que notre marche avec Dieu reste ferme et constante tout au long de l'année. C'est une aide précieuse pour que cette prière de restauration devienne une réalité quotidienne. La deuxième partie du cri est encore plus profonde. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Le mot hébreu pour laver suggère ici un frottement vigoureux, un traitement intensif, comme si la tâche était si profonde qu'elle nécessitait une intervention divine et totale. Je ne veux pas seulement un pardon superficiel. J'aspire à une propreté qui pénètre au plus intime de mon âme, qui enlève le résidu de l'erreur qui tente encore de m'emprisonner. Mon Dieu, je sais que le péché nous éloigne de la plénitude de la vie avec toi. Il crée une barrière subtile mais réelle entre ta gloire et mon expérience quotidienne. C'est pourquoi le psalmiste déclare « Mon péché est constamment devant moi ». La reconnaissance continue de l'erreur n'est pas faite pour nous plonger dans le désespoir, mais pour nous garder humbles et nous pousser à revenir dans tes bras restaurateurs. Je confesse devant toi, Père, que j'ai souvent péché contre toi. Bien que mes actions aient blessé les autres, le poids le plus lourd de l'offense est contre ta loi, ta sainteté et ton amour. J'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux. C'est la vérité libératrice. En reconnaissant que l'offense est principalement contre toi, j'arrête de chercher des justifications humaines et je commence à chercher ta justification divine. J'accepte, Seigneur, que tu sois juste quand tu juges. Il n'y a pas d'injustice dans ton jugement, mais perfection et vérité. Si tu me condamnes, c'est parce que j'ai échoué, mais si tu me pardonnes, c'est à cause de ton infinie grâce manifestée en Jésus-Christ. Aide-moi, Esprit Saint, à ne pas fuir la vérité sur ma nature déchue. Aide-moi à embrasser la confession qui reconnaît l'iniquité héritée, la tendance à l'erreur qui m'accompagne depuis la naissance. Mais, même dans cette obscurité, je te loue, car tu es celui qui aime la vérité au fond du cœur et qui peut me faire connaître la sagesse, même au plus profond de mon être. Je suis ici, Seigneur, nu et désarmé devant toi. Le poids de la première partie de ce psaume m'écrase et me prépare. Je ne peux pas me laver moi-même, je ne peux pas me justifier, je ne peux que te supplier. Purifie-moi, Seigneur, purifie-moi maintenant. Amen. Je ne peux pas me nettoyer, Seigneur, mais tu peux me purifier. Mon âme est dans la boue et je cherche ta promesse de nettoyage radical. J'entends le cri du psalmiste et il devient mon cri à cet instant. Purifie-moi avec l'hysope et je serai pur. Lave-moi et je serai plus blanc que la neige. Mon Dieu, l'hysope était utilisé dans les rituels de purification, dans l'aspersion du sang de la Pâque et dans la purification des lépreux. Elle représente l'instrument de purification sacrificielle. Je sais que le seul sacrifice qui me lave complètement est ton Fils, Jésus-Christ. Je te demande, Père, que l'efficacité du sang de Jésus soit appliquée sur ma conscience, sur ma mémoire, sur chaque partie de ma vie qui a été tachée par le péché. Je ne cherche pas seulement un blanchiment, je cherche la pureté surnaturelle qui ne vient que de toi. Je veux être plus blanc que la neige, une condition de propreté qui transcende ma propre nature, une pureté qui me rend acceptable et agréable à tes yeux. Que ce nettoyage soit total, profond et irrévocable. Le péché, Seigneur, ne salit pas seulement l'âme, il la brise. Il écrase l'esprit, enlève la paix et détruit la joie. Je sens le poids de cette cassure. Mes os spirituels sont douloureux et désarticulés par la culpabilité et la honte. C'est pourquoi ta purification doit être suivie par ta restauration émotionnelle et spirituelle. Je te demande, ô Dieu, annonce-moi l'allégresse et la joie, et que les os que tu as brisés se réjouissent. Je ne veux pas seulement un pardon silencieux, j'aspire à la musique de ta grâce, au son de ta voix déclarant mon absolution et m'invitant à revenir à la célébration. Que le poids soit remplacé par la légèreté, que la tristesse soit chassée par la danse de l'esprit, que la joie de ta présence soit la guérison de la douleur que l'erreur a causée en moi. Je sais, Père, que la tentation de l'ennemi est toujours de me rappeler ce que j'ai fait, de me garder prisonnier du registre de mes échecs. Mais tu es le Dieu qui oublie et pardonne totalement.
Je te supplie, selon ta parole, détourne ton regard de mes péchés et efface toutes mes iniquités. Ne les couvre pas superficiellement, comme celui qui jette un voile sur la saleté. Efface-les, Seigneur, de ta mémoire, de ma mémoire et du registre spirituel. Qu'il n'y ait plus d'ombre, qu'il n'y ait plus d'accusation qui puisse prévaloir, car ta miséricorde est plus grande que ma faute. Je te remets mon passé pécheur pour que tu le détruises dans la mer de ton oubli. Seigneur, la confession et la purification ne sont que le prélude à l'œuvre plus grande que tu désires accomplir en moi. Je ne veux pas seulement être pardonné et revenir au même état de vulnérabilité qu'avant. J'ai besoin d'une intervention créative, d'une transformation que toi seul peux opérer. Je crie vers ton action souveraine. Crée en moi, ô Dieu, un cœur pur et renouvelle en moi un esprit bien disposé. Je ne demande pas une réforme, Père. Réformer, c'est rapiécer le vieux. Je demande une création, le mot hébreu « bara », utilisé pour la création de l'univers à partir de rien. Mon cœur naturel est trompeur et irrémédiablement enclin à l'erreur. J'ai besoin d'un nouveau centre d'adoration, d'un nouveau moteur pour mes actions. Crée en moi un cœur qui soit intrinsèquement pur, qui désire la sainteté non par obligation, mais par nature renouvelée. Et avec ce cœur nouveau, accorde-moi un esprit stable. Combien de fois, Seigneur, ai-je été emporté par l'inconstance, par la versatilité des émotions, par l'instabilité des circonstances. J'ai besoin de fermeté, de solidité, d'une ancre qui me maintienne fixée dans ta volonté. Renouvelle en moi un esprit qui soit ferme dans ses convictions, constant dans sa dévotion et inébranlable dans la foi. Ma plus grande crainte, Père, est d'être séparé de toi. Je sais que le péché attriste le Saint-Esprit et peut nous mener à une froideur spirituelle où ta présence semble lointaine. Je ne veux pas être un vase vide, un temple inhabité. Je te supplie, de toutes mes forces, ne me rejette pas loin de ta face et ne me retire pas ton Esprit Saint. Que ma vie soit marquée par la conscience de ta demeure, que je sois sensible à la voix de l'Esprit, que je ne l'éteigne pas ou ne l'attriste pas par des choix irréfléchis. Que ta présence soit ma plus grande richesse et mon plus grand trésor. Sans ton Esprit, je ne suis que poussière. Avec lui, je suis la demeure du Très-Haut. Et le fruit le plus doux et le plus évident de ton pardon est la joie. Je ne demande pas que le salut me soit rendu, car il est un don éternel en Christ, mais je demande la restauration de l'expérience, de la ferveur, de la joie initiale. Rends-moi la joie de ton salut. Je veux ressentir à nouveau la légèreté et la merveille d'être ton enfant bien-aimé. Que le poids de la culpabilité n'obscurcisse pas la gloire de la grâce. Que la certitude de mon rachat me remplisse d'un enthousiasme contagieux. Que cette joie soit ma force, mon témoignage et mon soutien quotidien. Et pour que je ne tombe pas à nouveau dans le piège de l'obligation ou du légalisme, soutiens-moi par un esprit de bonne volonté. Je veux te servir et t'obéir non par peur du châtiment, mais par un esprit disposé, par un don joyeux et spontané. Que ma volonté soit alignée sur la tienne, que mon service soit un épanchement d'amour et de gratitude, et non un fardeau pesant. Seigneur, tu m'as lavé, tu m'as guéri et tu m'as recréé. Tu as restauré l'allégresse de mon âme. Maintenant, ton œuvre en moi doit se manifester au monde. La restauration n'est pas une fin en soi, elle est la préparation au service. Alors, j'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Mon Dieu, l'expérience de la chute et de la rédemption me qualifie. La douleur de mon échec et l'ampleur de ton pardon me transforment en un témoin vivant. Je ne peux plus cacher ce que tu as fait. Je serai un instructeur, un guide pour ceux qui, comme moi, sont perdus et souillés. Je te demande l'audace et la clarté pour témoigner que la confession radicale mène à la restauration radicale. Que ma vie, autrefois un exemple de trébuchement, soit maintenant un phare de rédemption. Que mon histoire ne soit pas un motif de honte, mais une plateforme pour ta gloire. Que les pécheurs voient en moi la preuve vivante que tu es un Dieu de deuxième, troisième et infinie chance. Qu'ils se tournent vers toi non à cause de mon éloquence, mais à cause de la réalité indéniable de ton œuvre de transformation dans mon cœur. Je serai la voix de ta miséricorde. Je me souviens, Père, que le psalmiste criait pour être délivré du sang versé, un poids terrible qui l'oppressait. Moi aussi je porte des poids, des culpabilités anciennes et des erreurs qui semblent indélébiles. Délivre-moi, ô Dieu, Dieu de mon salut, et ma langue célébrera ta justice. Délivre-moi de toute condamnation, de toute chaîne que l'ennemi tente d'utiliser pour m'emprisonner. Tu es le Dieu de mon salut, celui qui rachète et justifie. Quand tu me délivres, il n'y a plus d'accusation. Et quand je suis libre, la seule réponse possible est la louange.
Je louerai sa justice, Seigneur, parce que ta justice n'est pas seulement la punition du mal, mais aussi la justification du pécheur repenti à travers le sacrifice de Christ. Ta justice est ma garantie de pardon. Ouvre, Seigneur, mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Que ma bouche, qui a tant de fois proféré des paroles vaines ou pécheresses, soit maintenant un instrument d'adoration. Je ne peux pas te louer si mes lèvres sont scellées par la culpabilité ou la honte. Seule ta libération peut délier ma langue. Que la louange ne soit pas une performance, mais un débordement authentique de la gratitude qui réside dans mon cœur restauré. Je veux que chaque respiration soit un acte de louange, que chaque parole soit un témoignage de ta fidélité. Mon Dieu, le psalmiste nous enseigne que tu ne prends pas plaisir aux rituels vides. Tu n'es pas acheté par des offrandes extérieures qui ne sont pas accompagnées d'un don intérieur. Tu ne prends point plaisir aux holocaustes vides. Je comprends maintenant, Seigneur, ce que tu désires réellement. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé, un cœur brisé et contrit. Ô Dieu, tu ne le dédaignes pas. Je viens à toi avec mon esprit brisé, mais pas détruit, brisé par la conscience du péché, mais vivant par l'espoir de ta grâce. Mon cœur est contrit, écrasé par le poids de la vérité sur moi-même. C'est le seul sacrifice que je puis offrir et que tu acceptes. Je te donne ma vulnérabilité, ma douleur et mon repentir sincère. Ce cœur contrit a plus de valeur pour toi que 1000 holocaustes de bœufs. Tu ne méprises pas un cœur qui s'humilie et se rend à ta souveraineté. Je te remets ma contrition comme mon véritable culte. Et enfin, mon Père, le psalmiste termine par une vision qui s'étend au-delà de son propre besoin personnel, englobant la communauté et l'avenir. Répands par ta grâce tes bienfaits sur Sion. Bâtis les murs de Jérusalem. Ma restauration, Seigneur, doit contribuer à la restauration de ton peuple et de ton œuvre. Que ma vie propre et renouvelée soit utilisée pour édifier ton Église et fortifier ton royaume. Que mon témoignage individuel s'ajoute à la gloire collective. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des offrandes. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Quand le cœur est pur, quand l'esprit est stable et l'âme restaurée, notre service et nos offrandes deviennent des sacrifices de justice. Ils cessent d'être une tentative d'acheter ta faveur pour devenir une réponse d'amour et d'obéissance. Je te demande, Père, que ma vie soit un autel où le sacrifice de justice est offert continuellement. Que je vive de telle sorte que ton nom soit glorifié dans tout ce que je fais, que mon don soit complet, pur et acceptable à tes yeux. Je reçois ta parole de restauration, Seigneur. Je me lève de la poussière de la confession, purifié, renouvelé et prêt à servir avec un cœur pur et un esprit de bonne volonté. Grâce à des ressources comme le chemin de la foi, dévotion numérique 365 jours, je sais que je peux nourrir cette décision chaque matin en trouvant la force nécessaire pour que ma marche reste alignée sur ta volonté. Je marche maintenant dans la certitude de ta présence, soutenue par l'esprit stable et guidée par le cœur pur que tu as créé en moi. Mon Dieu, que je n'oublie jamais la profondeur du puits d'où tu m'as tiré, pour que la gratitude soit mon éternelle chanson. Je te donne ma vie, ma louange et mon service. Que tout soit pour ta gloire. Amen.